häerzlech wëllkomm zu engem klenge Livestream vun Animal Crossing. Gitt mer just ee Moment, ech huele gäerch gläich d'Bild fort. Ech stecken elo nëmmen nach de Sound an da kann mer lassleeën. Ah, d'Update kritt gelueden, ma perfekt. Jo, wéi gesot, et ass en Update rauskomm, dofir de Stream. Mir schwätze haut iwwert dat wat ab elo am Spill ass, dat kucke mer eis och alles un. An da schwätze mer e bëssen iwwert déi Eventer déi eis erwaarden. An zwar kréie mer nämlech zwee nei Eventer de Moment an nach en drëtt fir de Januar. Dat ass Enn Januar ugekënnegt. Dat huet warscheinlech eppes mam chineseschen Neijoer ze dinn. Heescht, dat beschnuppere mer dann eréischt bësse méi spéit. Doriwwer hu mer och keng Informatiounen. Mir wësse just, wee Charakter dat Event host. Zwee Charakteren si lo nei am Spill dran, nach net fräigesch, also nach net spillbar, also kennen, dir kënnt se nach net treffen, mee si sinn ab elo fir hir Event dran. Een dovun ass souguer säit laanger Zäit erëm zeréckkomm, awer doriwwer schwätze mer soubal mer am Spill sinn. Sou, d'Update wär gemeet, ech kucke lo just eng Kéier kuerz mäi Sound, ob deen stëmmt. Jo, dat schéint gutt ze sinn. Also wéi gesot, wa Soundproblemer sinn, wann den Toun iergendwéi net sollt stëmmen, einfach Bescheed ginn, dann kucken ech dat sou gutt et geet ze fixen. Ech gi lo och an en Channel eran, dat heescht falls Leit doheem sinn a Loscht hunn e bësse mat ze schwätzen iwwer Animal Crossing, da kënnt der roueg op eisem Discord Channel joinen ënnert dem Animal Crossing Voice Channel. Sou, genuch gelabert, ech mengen lo gëtt et Zäit Dass mer och e bësse spillen. Kréie wahrscheinlech lo och gläich eng Noriicht, dass dat neit Update do ass. Ech weess lo net genau, wat lo alles direkt zur Verfügung steet. Normalerweis alles, wat Cosmetics ugeet. Ech komme gläich zur Lëscht, also ech soen iech gläich, wat nei derbäi komm ass. An et ass och en extrem witzegt Feature bäikomm an dat kucke mer eis natierlech och un. Ech kucke sou just, normalerweis ass lo och alles e bësse méi brong an eppes wat schonn am Spill dra war, ech awer lo nach net Äech gewisen hat, ass dass ab elo och jo d'Hierschtblieder falen. Déi kann ee fänke wéi d'Sakurabléien am Fréijoer an dofir ginn et och Rezepter. Mol kucken ob mer se all sammelen. Ech hunn e bësse meng Problemer dass ech mengen ech fäerte ganz dass ech meng Pilzrezepter net kréien. Ech hoffen dass mer haut der puer fannen, mee elo iwwerschneit sech dat ganzt och erëm e bëssen. Also ech muss demnächst e bësse méi aktiv Animal Crossing spillen. Problem ass just ech hunn ëmmer dann Zäit wann d'Bewohner oder sou zum Beispill net méi craften. Dat ass e bësse schued, mee bon. Sou mir sinn an der Versioun 1.6.0, dat misst souwäit stëmmen an. Jo, dann schwätze mer e bëssen iwwert wat da lo nei ass, wat bäikomm ass. Well villes ass bäikomm, wat d'Community kritiséiert huet an d'Community och wollt hunn. Dat geet a Richtung Frisuren, Richtung Emojis an och natierlech bei der Erweiterung vum Haus. Mëttlerweil, also wee vill gespillt huet, vill gesammelt huet, deen huet nämlech mëttlerweil beim Haus e klenge Stockage-Problem. An deen ass dann elo behuewe ginn. Mir kucken eis dat elo un. Hallo liebe Bewohner, es ist Donnerstag, der 19. November 2020, 12 Uhr 5, hier auf Starlay. Heute gibt es eigentlich keine erwähnenswerten Neuigkeiten, deshalb nur etwas zur Jahreszeit. Während ich mich heute geistig auf den Tag vorbereitet habe, hat mich ein Herzblatt unterbrochen. Ah, wahrscheinlich kriegt man schon ein Rezept vom Melinda. Als ich es mir vom Kopf geklaubt habe, ist mir aufgefallen, dass es Herbst ist. Genießt diese schöne Jahreszeit. Jo, wat fir Frënn sidd Dir? Vum Wanter, vum Fréijoer, vum Hierscht? Ech muss soen, ech sinn zwar heftege Summerfan, mee vue que dass och de Wanter mëttlerweil, ja nee, Quatsch, de Wanter ass mëttlerweil net méi sou gäil, mee den Hierscht ass awer ganz ok, wann et grad net reent. Fréijoer ass awer natierlech am schéinsten, mee bon, ech hunn ëmmer nach de Summer am léifsten. Ech weess net firwat, well et einfach am längsten hell ass. D'Hëtzt mécht mer elo näischt aus, mee et ass natierlech och heiansdo e bëssen onagreabel. Sou, a mir kréien en Laubhaufen in Rot. Mir hu scho puermol esou Laubhaufen krut, och in Grün an esou. Ech mengen, ech hunn der zwee, in Braun an in Grün. Wonnert mech elo, dass mer deen am Rot kréien. Dat ass e bësse langweileg. Ah, mir hunn nach d'Halloweensdeko drop. Halen ech och nach un. Ech kucke mer dat elo just un. Tatsaach, jo. Näischt Besonneresches. Ech maan et bei Favoriten, well et zu den Herbstblätter-Dingens passt. An do ass schon eent. Ah nee, dat ass keent, oder? Hä, sinn dat der? Nee. Déi reenen einfach sou. Mir gesi scho wann wa mer sou eent hunn. Ech kucke lo just, eis Täsche si relativ voll. A mir hunn och Post. Eieieiei. Well nees wochelaang net gespillt. Oh, Serenade, Träume früh. Ok, wat wëll hatt vu mir? Nook Inc, ja. Nintendo schéckt eis e Geschenk fir d'Update. D'Akademie kënnt mat hire Punkten. Dat ass eng Decklëscht. Déi hunn ech elo komplett. Schéin, dass ech mech do drun erënnert hunn. An de Gulliver Pirat, jo, dee war och nach kuerz bei mer fir e puer Deeg. Wat gi mer da lass? Mir kënnen op d'Bank rennen, mee mir hunn och nach Plaz am Portemonnaie. Sou, wat huet eis de léiwe Gulliver da geschenkt? Mir kontrolléieren dat direkt an dann... Oh, den Huschke. Wëll dee plënneren? Nee, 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 du bleifs. Nee, Mann. Du gees net. Den nächste, dee geet, ass villäicht de Markus. Ah, mol kucken. Anscheinend ass d'Mina och do. Dat heescht, beim Mina hu mer och direkt eng Missioun. A mäin Haus ass och ëmgeännert an e schéint feierlecht Hierschthaischen. Sou, kucke mer mol, wat mer kruten. Also dat ass dem Gulliver säi Geschenk. Piratenschatzkiste, dat ass cool. Boah, déi gesäit wierklech cool aus. Déi kënnt vläicht an d'Buedzëmmer, wa genuch Plaz ass. An Nintendo schenkt eis wat? Eng Bûche de Noël. Oh, dat ass och nice. Bësse fréi, mee ok. Bûche de Noël geet och ëmmer. Schmaacht zimlech gäil. Déi stelle mer mol einfach an den Hochzäitsraum. Den Hochzäitsraum bleift net méi laang bestoen. Ech maachen doraus eppes ganz aneschters. A fir de Moment, jo, fir de Moment muss en halt do sinn. Sou, d'Bûche de Noël kënnt wéi de Kuch leider och op de Bueden. Sou, pake mer dann awer eng aner Kéier aus. Déi kënne mer jo da fir Chrëschtdag benotzen. Jo, d'Adventszäit kënnt jo natierlech och geschwënn, an zwou Woche geet dat un. Mol kucken, ob mer fir do Eventer hunn. Sou, elo kucken ech, muss ech dann déi Emotes kafen oder kréien ech déi? Well ech hunn iech jo versprach, dass ee sech lo sëtze kann. A mir hunn nei Frisuren, dat muss mer awer eis alles kafe mat Nookmeilen, dat ass selbstverständlech. Jo, an de Stockage kënne mer erweiteren. Ween vill Animal Crossing gespillt huet déi lescht Zäit an och vill erëm Items gesammelt huet, deem ass opgefall, dass e sou lues awer sécher keng Plaz méi huet. An dee Problem huet warscheinlech, hu warscheinlech net wéineg Leit. An Nintendo ass natierlech, jo, zimlech schnell mat enger Léisung komm, Wahrscheinlech duerch d'Community. Also ech menge villes wat hei verbessert ginn ass, ass duerch d'Community komm. Dat ass schéin ze gesinn. Sou, an déi Schatztruh passt do net dran. Salut Yasmin! Oh Yasmin, du schreis eppes Béises. Benotz du rëm den ass am Chat? Ech hunn héieren do ass en Update. Jo, et ass en Update do. Ech kläre lo grad op wat et alles gëtt. Déi Schatztruh passt absolut net heihinner. Dann stell se mol einfach an de Schaf. Nämlech kënne mer eis lo mat neien Emojis befrënden. Mir kënnen sou eng Yoga Pose man oder sou eng Danz Pose a mir kënnen eis och op de Buede sëtzen wéi eis Bewunner dat och man. Da kréie mer neien Stockage, also vun 1600 déi de maximalen Hausbau huet, kënne mer lo erweiteren op 2400. Dat ass lo e Problem deen ech lo direkt nach net hunn, mee no 400 Items ass bei mir och Schluss. Vill anerer déi hunn eng voll Bud a wëssen net méi wou mat hiren Items sinn. An jo dat ass dann natierlech zimlech gutt geléist. An wat hunn ech lo nach vergiess ze erwähnen? Op de Buedem sëtzen, jo genau. Du kanns deen Emote mengen ech hunn ech zwar elo leider nach net, mee ech weess mol net wou een deen kritt. Ech kann enker hei schnell kucken. Ja do sinn zwee neier bäikomm, mee. Deen fir ze sëtzen ass nach net do, mee wéi gesot dir kënnt eis da äech dann einfach heihinner sëtzen. Dat ass och am Update Video dra gewiescht. Jo an natierlech sinn e puer nei Events komm, déi. spawnen awer eréischt Enn November an am Dezember. Oh, do ass e Blat, oh, do ass e Blat. Déi muss mer natierlech fänken. Déi ginn eis natierlech dann Material fir déi Rezepter ze craften. Sou, bei d'Mina gi mer gläich. Ech gi lo bei den Tom Nook, dee wäert eis lo direkt uschwätzen op de Stockage. Ah jo, an nei Frisure sinn do, Jasmin. Et kann ee lo och en Afro man, sou e bësse méi. Ah, hie schwätzt scho vum Lager. Jo. Bei hie gi mer gläich. D'Poubelle ass och rëm voll. Moment, do ass souguer sou en. Rossbauteil, ah jo well de Gulliver do war, stëmmt. Oh nei Frisuren, jop, du kanns lo en Afro man, eng Glatz oder e bësse méi, jo et ass, et si sou e bësse méi afrikanesch Frisure bäikomm. Bei den Nookmeile misst dat sinn. Ah, hippe Emotionen sinn och derbäi komm, ok. Ma mir huelen d'Frisuren an d'Emoji, ech kann net méi schwätzen, Mann. An do drënner sinn halt och déi Yoga-Posen. Ech weisen der déi direkt, falls de et wëlls gesinn. Besonnesch d'Sëtzpose ass halt mega witzeg. Dat gëtt schon zimmlech cool. Kann ee sech einfach niewent seng Bewunner sëtzen. Dat wor jo och e Mängel vun der Community, se wollte sech ëmmer bei d'Bewunner sëtzen. An jo, d'Frisuren, déi huele mer eis och an dann maache mer eis direkt eng schéi Frisur. Keng Glotz. Mir kucken eis déi awer all un. Sou, an da gi mer herno bei den Tom Nook. Ech wëll elo souwisou mäin, mäi Schaf nach mat menger Täsch, well déi ass iwwerfëllt. Sou ka mer net ronderëm lafen, vu dass mer nach akafe ginn a beim Miner nach eng Missioun hunn. Mee theoretesch ka mer eis elo. Ah, dat ass eis Yoga-Pose. Ja, et si sou bësse méi opwänneg Emojis, déi bësse méi laang daueren. Äh. Verabschieden hu mer elo och krut. Okay. Jo, an natierlech déi legendär Sëtzpose! Mir kënnen elo einfach iwwerall wou mer wëlle sëtzen. Ech hu keng Ahnung ob dat och am Geschäft oder sou funktionéiert, mee Emojis sinn alleguer gaang am Geschäft, ne? Oh, Strom. Gimme. Teste mer mol einfach, da kënne mer engems kucken wat den Luke sou am Angebot huet. Ja, ziemlech lame Stuff, mee ja, mir kënne mol Yoga-Pose maachen. Dat heescht, ech ginn dovun aus, dass mer eis och sëtze kënnen. Ech registréiere lo mol einfach sëtzen. Nice. Fannen ech gutt. Okay, tipptopp. Also, wéi gesot, Villes wat an dësem Update komm ass, huet d'Community verlaangt. Elo feelt just nach dass Nintendo dat mat dem Craften do verbessert, dass een halt wierklech net alles eemol muss craften, mee wann ee genuch huet, dass een och eng Partie crafte kann. Besonnesch beim Fishbait an esou ne ass dat halt mega nerveg. Sou, an dann kucke mer eis nach déi Frisuren un. Ech di mäi Schwammkostüm aus. Ech wëll deen och lo net direkt benotzen. Ech hunn zwar nach Stuff fir ze schwammen, also ze fänken, Meeresfrëschte, mee dat ka waarden. Déi lafe lo net fort. Jo, dat hei hate mer jo, ne, mat den Hautfaarwen. Sou, an hei sinn déi nei Frisuren. Also mir hunn eemol esou Rasterlocken. Déi do mengen ech ass och nei, bësse sou méi clean cut. Dann hu mer sou jo sou Dutten halt, sou bësse chinesesch mengen ech ass dat. Naja et ass sou Mixtur zwëschent chinesesch an afrikanesch, ne, well et sinn och sou Rasta dran. Afro, dann sou bësse méi zerwolpt, wolkeg giff ech dat nennen, an eng Glatz. Also elo ass vun allem derbäi. Jo, an d'Zerzaust, déi kenne mer jo schonn. Sou, ech denken, ech renne mat deenen einfach ronderëm. Schued, dass een d'Hoer net wäiss ka man, gro kann een se man. Ja, Zockerwatt. Da huele mer déi. Oder d'Raster. D'Raster sinn och zimmlech cool. Ech mengen, ech huelen einfach d'Raster. Aus engem Mof, genau. Sou. Perfekt. Äh, jo, an dann knuppe mer mol alles an d'Lager, wat hei näischt verluer huet. D'Fossiler, déi ginn ech lo net deuten. D'Schwumms halen ech mol nach. Spielzeugkiste, keng Ahnung, firwat déi hei dran ass. Etagenbett, och keng Ahnung. Bambuskorb, Bambuskorb. De Schwammkostüm kënnt och an d'Lager, brauch ech lo direkt alles net. Ausser de Gulliver Pirat ass lo natierlech op der Insel, mee bon, da ka mir och schnell zrécklafen an dat Ganzt asammelen. Eng Leeder hunn ech och lo net wëlles ze benotzen. Déi brauche mer villäicht? Nee, villäicht och net. Nee, am Fong net. D'Axt brauch ech nach. Ech muss nach ee Bam ofhaken. An de Karpfen, dee kann och schéin an d'Lager. Sou. Bei den Insekte kontrolléieren ech schnell. Normales misst dat awer sou sinn. Ech sinn do ganz bäi. Also mir feelt nëmmen nach een Insekt an dat kënnt réischt am Dezember. Genau. Sou ass et och. Nach vill Spaass an Tschüssi. Yes! Merci Jasmin fir d'derbäi sinn. Ech hoffen dir huet d'Update sou bësse gefall. An dann nach schéinen Dag bei deem wat s de och ëmmer mëss. Oh a mir kënnen eng Foto man, mee dann denken ech man mer mol direkt eng Sitting Pose Foto. Sëtze mer eis iergendwou hin, vläicht bei d'Cleo an de Gaart. Mol kucken. Dat hei verschwënnt och. Ech probéieren net méi dass do Steen ze bauen. Ech man do eppes anescht hin, e Kürbis oder ech eng Weihnachtsdeko. Kréie och demnächst sou Chrëschtbeemecher. Dat gëtt zimlech cool. Ech denke mir sëtzen eis einfach hei. Hei ënnert d'Palm. Waart mol, äh. Sëtzt hien och sech mat enger Aaxt am Grapp? Well d'Yoga-Pose mécht e jo mol mat der Aaxt. Lol. Ah mee ech ka keng Foto da man. Ah dach dach waart mol, ech muss einfach d'Kamera wéi d'éischt man ne? Ja genau. I guess that's a photo. Posten ech herno an den Chat. An dat ginn och rëm Nookmeilen. Ja, ech sinn net wierklech ugewisen op Nookmeilen zum Gléck. Also ech ka mer et leeschten, wann Nintendo nei Updates bréngt, Meilen auszeginn. Ech reese jo net sou vill op déi geheim Inselen an brauch et och éierlech gesot net de Moment. Geldméisseg si mer och, sti mer och gutt do. Ech wäert och demnächst e bëssen meng Stad rëm ëmbauen. Ech soen dat zwar, ech weess, ech soen dat all Stream, mee demnächst an de Feierdeeg mengen ech maache mer e bësse sou Chrëschtdagsdeko. Sou, dat ass e Fossil, dat ass lo net sou spannend. Do läit eng Fundsache. Déi kënne mer normalerweis analyséieren. Da kënne mer erausfannen, weem dat kéint gehéieren. Das scheint irgendjemand hier verloren zu haben. Ja, wow, wow. Boah, ech gi mol direkt domat bei d'Annette, well d'Annette relativ oft Bicher am Grapp huet. Wéi gesot, dat gi Punkten, wann een direkt fënnt ouni Hëllef vu Bewunner. Probéiere mer dat mol einfach ze léisen. Wéi gesäit hien dann aus? Mat sengem roude Kellnerdéngen. Stëmmt, hei musse mer och vill betonéieren, zoubetonéieren, well sou lues gewannen hei d'Blummen d'Iwwerhand. Dat ass net sou. Sou, Marika ass doheem. Äh, nee, Knuspi, net Marika. Äh, do war ech am falsche Film. Annette ass awer net do. Sou, hei sinn, nee, schéin Champignonen gewuess. Ech wëll lo net direkt mam Knuspi schwätzen, villäicht ass hatt am Craften, dat wär cool, mee ech wëll fir d'éischt dat Buch mol ofginn. Gulliver läit och net um Strand, dat ass dann ok. Jo, Mina ass jo do. Mina wäerte mer nach man, och wann dat elo näischt Atemberaubendes eis nach ka ginn. Ech menge mir hunn alles, wat déi ganz Serie vun hir duergëtt, vun de Kleeder. Kucke mer d'Annette ze fannen. Ah, do steet et. Ech schwätz grad mam Knuspi. Vläicht freet et de Knuspi, wat, ob hien d'Buch fonnt huet. Oh, en Haiku huet den Knuspi geschriwwen. Äh, den. Ach, ach, ech kann net méi schwätzen, Mann. Den Huschke. Oh, an ech héieren e Kaddo. Deen huet Prio. So, moin Annette. Siehst du vläicht eppes? Ech wëll och sou Biesen hunn. Dat feelt nach. Ah, dat ass dem Jimmy säin. Okay. Ja, mat deem hunn ech sou wéineg ze dinn. Ah, nëmme Geld. Ja, mam Jimmy hunn ech sou wéineg ze dinn, dass ech ja, deen am Fong ni an Erwägung zéien. Mee bon, dann ass et halt säin. Da kann ech och bei d'Knuspi lo goen a kucken, ob et craft. Jo, et craft wierklech, komm, sëff ee vun den Hierschtdénger. Ech muss onbedéngt un déi Pilzdénger kommen, onbedéngt. Hm. Dat ass iergeppes vun de Blummemeubelen, mengen ech. An anscheinend weess ech och wéi dat geet. Okay. Ah, déck schued, Mann. Ech muss onbedéngt hei am Discodenker froen, ob ee mer ewéi Doubles ka besuergen. Ech krut erëm eng Meile. Ah, sou mat Bewunner reden, okay. Äh. Ja, anscheinend kann ich dat wirklich. Ja. Ups, sorry. Oh ja, da gehen wir bei den Jimmy. Dee geeschtert wahrscheinlech hei uewen iergendwou. Ja, en ass souguer doheem. An hun de Stappsack gekaf, okay. Bitteschön. Dein verlore gaang Buch. Oh, e Miwwelstéck. Cool. En Tischgedeck. Oh nee, ech wëll keen Tischgedeck. Mee ok, brauche mer villäicht fir Chrëschtdag. Ech maan eis dann esou e klenge Raum, also esou an der Stad, esou e klenge Plaz, esou e klenge Chrëschtmaart. Huele mer eis enker owends Zäit, gemittlech. Da baue mer hei e bëssen eppes op, e bësse feierlech. De Moment sinn ech zefridde mat der Stad, wéi gesot. Et huet e bëssen hierschtleche Flair. Wéi gesot, wahrscheinlech wäert ech kucken, dass de Markus demnächst ausplënnert. Wat hues du? Ah, ist doch super. Hie wëll iergendwéi säin, seng Catchphrase oder sou änneren. Dat ass okay. Ech hu lo keng Zäit fir mer Gedanken doriwwer ze maachen. Äh, stëmmt, mir musse bei d'Mina a bei den Tom Nook. Wat wëll d'Mina da vun eis? Urlaubskleidung, oh perfekt, dorop hätt ech lo Bock. An do hu mer genuch am Schaf. Wat ass dat, en Hippie-Hemd huet dat eis ginn? Oh Gott. Ënnert Urlaub verstinn ech eppes e bëssen eppes anescht, mee okay. Dann di mer eis mol bëssen ëm. Äh, ja, also d'laang Box, déi kënne mer vergiessen. Déi Schong sinn och net. Lol! Waart mol, wéi heeschen déi? Ah, Paar Lochsocken, elo fält mer eréischt op, déi hu Lächer, lel. Okay, ähm. Hu mer iergendwéi Shorts, déi halbwegs, ah, eng méi häss, oh Gott, Mann, méi hässlech wéi déi aner, Mann. Déi blo mengen ech sinn nach déi bescht. Déi giel si sou absolut net ok. Ja. Déi rappen et, ja. Sou, an dann nach puer Sandalen am beschten. Jo, perfekt, ech hu sou grénger. Ah, ma dann ass et jo guer net sou schlëmm. An da muss ech nëmmen nach d'Strëmp lass ginn. Ah, waart mol, déi Sportssonnebrëll do am bloen, ech mengen dat gëtt och nach e bësse Flair. Sou, an da just nach d'Strëmp ausdoen. Zack. Perfekt. Ech denken, esou komme mer an d'Vakanz, ne? Ech hu geduecht, Annette géif un eppes denken. Ok, dat huet geklappt. Nice. De Samter Rock, ok, ech mengen deen hat mer wierklech och nach net. Ech weess guer net wat mer elo alles vu Samter feelt, mee bon. Ja, potthässlech. Cool. Sou, Tom Nook. Gi mer bëssen eisen Stockage opfëllen. Ah jo, an d'Poubelle eidel man. Do sinn och nach zimmlech cool Saachen dran. Ja, Gymnastic T-Shirt ass lo net sou gutt, mee d'Rostbauteil brauche mer, well dee Robot ze bauen gëtt och nach Cancer. Well eis feelt Gold. Eis feelt halt mega vill Gold. Hallo! Willkommen bei der Bauberatung. Was hast du auf dem Herzen? Eigenheimberatung. Äh, Lager erweitern. Wéi vill kascht dee Spaass dann iwwerhaapt? Oh! Okay. Dat ass sau deier. An ech kann och kee Kredit huelen. Okay. Okay, dat huet mech e bësse schockéiert, well keng Ahnung, also eis Lager ass jo méi deier wéi eist ganzt Haus. Okay, do sinn ech lo bësse schockéiert. An ech soen nach, jo ech hu genuch Geld, ech brauch keng Ausgaben. Ja, falsch geduecht. Anscheinend brauche mer awer relativ vill. Oh nee, ech kann net méi. Oh nee, ech hu keng Plaz an der Täsch. Oh, den Dilemma, Mann, wenn een keng Plaz méi am Haus huet, fir seng Miwwelen hinzestellen, keng Plaz méi op der Insel huet, keng Plaz méi an der Täsch, an da brauch den Nook direkt 500.000 Suen an kann een se net per Bancomat iwwerweisen. Holy. Ok, dat huet mech lo bëssen erschreckt. Also ech hu lo jo mat 10.000 oder sou gerechent, wann een eppes misst bezuelen an sou. Mee nö, de Mann dee brauch anscheinend rëm, keng Ahnung, en ass anscheinend net méi flësseg a muss bei de Monni Blackstar säi Youtube Money bëssen ofgrapsche kommen. Ok. Och gutt. Bon, 6 Spots missten duergoen. Dann klack mol alles wat hässlech ass do ran. Sou, an d'Fossiler och. Sou, perfekt. An da gi mer eis Sue sichen. Ok, dat war elo klenge Schockmoment, deet mer leed, mee wow. Schreift mol an d'Kommentarer, ween mat 500.000 gerechent, also dat ass net am, souwäit ech weess ass dat net am Update-Video erwähnt ginn. Wéivill dat kascht? Mee op jiddefalls, jo, relativ vill. Also ech si bësse schockéiert. Mee bon, dann hunn ech halt nëmmen nach 8 Milliounen um Konto, ne? Lambo, fir Lamborghini geet nach ëmmer duer. Oh lol, ass e Pullover ass och cool. Ech weess, den hat ech scho méi oft un, awer trotzdem, vun hannen hunn ech den nach net sou oft gesinn. Sou, jo dann. Na, wéinstens ass renovéiere gratis. Oh Gott, okay. Also ech mengen, ja, wéi hie seet, déi Leit, déi de Stockage-Problem hunn, ech mengen, déi si frou, dass d'Erweiterung kënnt an déi sinn och bereet, déi 500.000 ze bezuelen. Ech sinn e bësse schockéiert. Dass dat esou deier ass, mee ok. Gutt, dass een dat net mat Real Life Money bezuele muss. Gell EA? An dat dauert elo och nach en Dag, ok. Ja gutt, dat kann ech iech dann net weisen. Do roden ech iech dann den Trailer unzekucken, do gesitt der dann, dass et 200, 2400 Spots ab dann sinn. An ech denken, dat geet massiv duer fir deemnächst. D'Fro ass, ob 2400? Nee, ech denken net. Nee, et ginn der méi, bestëmmt. Ech weess lo net, wéi vill Items am Spill sinn, ouni lo d'Updates, mee alles, wat een halt sech kafe kann. Mee 2400? Ech mengen, et sinn der wäit méi wéi 5000, oder? Ah, ech weess et elo net. Misst ech eng Kéier nokucken. Mee ech denken, et sinn definitiv méi. Ähm, jo. Wat kënne mir elo nach man? Wéi gesot, ech géif jo ganz gär nach fëschen. Mee. Fir ze fëschen hunn ech elo éierlech gesot keng Motivatioun. Maan ech zwar och. Ech wäert just ee Fësch nächst Joer net hunn, soubal een all Fësch kann hunn. Dat heescht d'Goldangel, déi kënnt bësse méi spéit. Dir kritt awer do den Update soubal et méiglech ass 100 Prozent Fësch ze hunn. Dat mécht eise Ben nämlech. Hien huet nämlech bis elo all Fësch. Wéi gesot, mir feelt halt iergend e Lachs deen ech verpasst hunn. Mee dat war halt och eng bis Zäit, do hat ech halt absolut keng Zäit. Do ass sou villes geschitt hin an hier an privat an jo, kënnt halt mol vir. Hat mer jo beim Halloween Update, beim Halloween Special e bësse beschwat, wat do e bësse schif gelaf ass. Mee wéi gesot, Haaptsaach mir hunn een an der Community, deen halt dat Update iech dann matbrénge kann. Wäert am Januar dann e Part sinn, ech weess net genau wéini. Mee soubal et halt machbar ass, a soubal de Fësch gefaang ass, hëlt dat Ganzt och op. Dat wäert och kee Livestream sinn, mee e klenge Video. An jo, fir de Rescht si mer alles virbäi. Also de Kescher, de Goldkescher, dee wäerte mer kréien. Dofir muss mer just am Dezember dee Mistkäfer do fänken. An dann si mer gutt. Sou, bitte sief ee vun den saisonialen Updates. Komm. Pfirsichsteppich, äh, nee. An hunn ech och schonn. Ah. Oh, dank. Oh, kuck, d'Anka sëtzt hei. Ech sëtze mech einfach. Kann een sech sëtzen a mam Anka schwätzen? Ey! Wat laacht deen un? Sëtze mer eis hei bei d'Anka an chillen e bëssen a waarden op d'Kaddoen. Ech héieren e Kaddo, oder sinn dat well? Ah, herrlech, den neien Update. Oh nee, Anka, nee! Sto dach net op! War grad sou gemittlech. Einfach Kuerf krut vum Anka. Rip. Hei muss ech sou villes änneren, Mann. Ech haassen wéi meng Stad ausgesäit. Dat ass einfach eng Müllhalde an dann komplett verwuess, verwuchert. Hei muss alles zoubetonéiert ginn. Wéi gesot, ech siche lo demnächst e schéine Bueden, e chrëschtdagsfrëndleche Bueden, vläicht sou e bëssen Äiskristaller. An da gëtt hei e bëssen alles zoubetonéiert mat Äis, dass dat Ganzt e bësse méi effektiv géint d'Blummen virgeet. Also d'Blumme sinn zwar schéin, mee si verbreeden sech einfach ze krass aus. A vue que dass se net futti ginn, wann se een driwwer leeft an net verfaule kënnen, ass dat e bëssen ätzend. Also dat ass e bësse schued, wéi gesot, dat ass e klenge Kritikpunkt, dee relativ déif sëtzt, de Fakt, dass einfach ee guer keng Suerge méi huet an Animal Crossing. Also wierklech, wann der eppes falsch planzt oder esou, na. Dat ass sou egal, dann planzt dat halt herno einfach ëm, da wiisst et halt weider. Ja, versteet ee firwat dat gemat ginn ass, mee Hardcore Fans déi wëssen wat fréier de Reiz war u Blummeplanzen. Ähm, jo, stëmmt, ech hat jo nach wollten iwwer d'Updates schwätzen. Mir hunn nach e bëssen Zäit. Ähm, well lo am Enn November kréie mer en Dag zréck, deen et esou laang Zäit net méi gouf. Ech meng, déi lescht Kéier ass et an. An der Gamecube-Versioun war et dran, ech weess net ob et an City Folk och nach war, mee dono ass et halt verschwonn. Den Trutan kënnt nämlech mat sengem Thanksgiving zréck, en amerikanesche Feierdag, bei deem och meeschtens un Trutan halt giess gëtt. Méi genau kann ech iech doriwwer och net erzielen, mee et ass sou Erntedankfest, also et huet warscheinlech besser eppes mat Bauerkultur ze dinn an der USA. Ähm, jo, mee op jidde Fall, Cedel ass zréck. Deen ass deemools rausgeholl ginn, ech menge grad dowéinst, well halt nëmmen d'Amerikaner domat eppes konnten ufänken. Ass awer elo back. An deen aneren ass den Trendéier, wat de Kleeschen duerstellt. Wéi Thanksgiving funktionéiert, weess ech net. Ech mengen, do sammelt een Zutaten an déi kann een dann halt dem Kach ginn. An dee mécht doraus halt e flott Iessen. Kucke mer eis dann den Dag un. Ass elo Enn November iergendwann. An deen aneren ass de Kleeschen, dee Geschenker verdeelt an do kënne mer selwer Geschenker verdeelen. Kommen ech lo un de Cadeau? Kënnt de Cadeau bei mech? Dauernd ass en iwwert dem Floss do. Ah, waart mol. Lo gläich net méi. Jo, an deen ass natierlech och an all Deel dra gewiescht. Ech mengen, et gëtt keen Deel, wou deen net existéiert huet. An dee leschte Charakter ass deen, deen am Fong ëmmer Neijooschdag do wor, ass awer elo anscheinend fir Enn Januar ugekënnegt, wahrscheinlech wéinst dem chineseschen Neijoer. An dat ass de Pfau. Ech weess net méi wéi déi 3 alleguer heeschen, mee op jiddefalls déi kommen dann an jo hunn dann halt hir Eventer, sou wéi Halloween an Ouschteren an sou. Allerdéngs nëmmen op een Dag begrenzt an net iwwert eng ganz Saison. Wéi gesot, ech weess et net, wat de Januar ugeet. Chrëschtdag, meng ech, verdeelen d'Kaddoen och iwwert de ganzen Dezember oder en Deel vum Dezember. Awer den Thanksgiving ass nëmmen op un engem Sonndeg. A méi och net. Do maa mer en chillegen Stream mengen ech iwwert de ganzen Mëtten, wou der dann all joine kënnt. An jo, da kënne mer halt bëssen matenee spillen, sou wéi Halloween. Halloween waren e puer Leit gejoint, ech weess scho net méi. Ech mengen net, ech mengen et war nëmmen de Ben. Ech hu scho vergiess. Mee ok. Wat cool ass, ass dass ech hatt hei hunn, Fatima, well den. Ah nee, ech hunn hatt beleidegt. Mee op jiddefalls, hatt kritt dann e männleche Gesell eng Zäitchen an der Stad. An déi zwéck passe gutt beieneen, si hunn quasi déi gläich Faarwen. So, Anka an hirem Gaart sammelt anscheinend och Blieder. Ja, mir hu kee Gléck mat deenen Rezepter. Ech géif elo nach 15 Minutte spillen, an der Hoffnung, sou e Rezept ze fannen. Mä keng Chance. Ass vläicht nach iergendeen doheem, wou mer nach net besicht hunn, dee vläicht eppes craft? Ah, oder déi Dénger hei. Huel déi mol fort. Oder plazéier iergendeppes dohinner. Mee huel déi Dénger do fort. Äh, eppes Gescheites hunn ech lo net derbäi. Ech giff soen, mir bastelen eis dee Laubhaufen. Mir hu jo 3 Blieder. Da plazéiere mer deen einfach dohinner. Äh, wat war dat anert, wat ee gebraucht huet? Holz einfach, ne? Oder? Ech weess et net méi. Gesi mer jo lo gläich. Kann een och net ëmfierwen. An do ass Laublagerfeuer. Okay, dat ass weird. Brennt dat oder? Ja, dat kënne mer och craften. Hunn ech och nach net gemeet. An hei brauche mer nach Unkraut. Ah, Unkraut. Jo, okay, Unkraut fanne mer easy. Ech denke, ech gi mer dat awer an mäi Schaf sichen. An da craften ech an engems déi zwee Hierschtdénger do. Ach, kuck wéi se hei all chillen an dee schéinen Hierschtwieder hei genéissen. Fannen ech gutt. A wéi fannt der mäin Haus? Passt dach, ne? Am Ufank war ech e bësse skeptesch wat mäin Daach ugeet, mee ech muss soen, et passt relativ gutt. Also ech sinn zefridde sou. Gesäit aluedend aus. Ech wëll mäin Haus awer bësse méi wäit vum. Rathaus fort plazéieren. Dat ass mer e bëssen ze no. Ech kann net ronderëm esou e bëssen dekoréieren. Jo, muss ech halt och kucken iergendwann enker ze man. Sou, Onkraut, do hu mer dech. Perfekt. Dann wëll ech dat do. Wat ass dat iwwerhaapt? Eng Lut? Ah, okay. Cool. Ja, déi stelle mer eis heibannen iergendwou hin. A fir dat geet et net méi duer. Do feelen eis zwou Eichelen. Déi kënne mer jo nach sammelen. Stëmmt, Eichelen hu mer nach net gesammelt. Ech kucke just, ob mer se vläicht hei am Schaf hunn. Gesäit awer och net sou aus. Nee. Keng Chance. Nee. Keng Eichelen. Ok, da brauche mer nach zwou Eichelen. Wou stelle mer déi Lut hin? Sou lues kënn ech hei och keng Plaz méi, well ech net déi anstänneg Miwwelen hunn. Ech hunn einfach sou minimal Miwwelen. An ech wëll och déi Geschenker vum Mamma net fortleeën. Ah, vue que dass mer d'Punkten egal sinn an et näischt méi fir d'Punkte gëtt, kann ech och op de Buede knuppen. Gesäit d'Akademie zwar net sou gär, mee et geet lo mol net anescht. Stell déi Lut einfach mol heihinner. Jo, déi ass ganz süß. Ja, kann do stoen. Dat ass lo net sou wëll. So, dann sammle mer nach e puer Eichelen. Ah, do ass schon eng gefall. Nice. Ech hunn hei extra déi Plantage. Ah, mee do sinn nëmmen Dännenzapfen. An do ass déi aner Eichel. Nice. Okay, ma da kënne mer dat Déngens lo craften. Firwat hunn ech do keen Hoken? Moment, ech muss eppes kucken, well ech wéi gesäit sou aus, wéi wann ech den Kranz nach net gecraft hunn. Hunn ech awer gemeet. Ah dach, et ass en Hoken do. An de Bonsai kann. Oh, mir kënnen och e Bonsai bauen. Oh, dat ass cool. Da brauche mer onbedéngt där Zapfen. Da ginn ech awer och nach déi Dännenbeem dohannen e bësse rëselen. Dat wär awer cool, wa mer dee Bonsai och kéinte bauen. Ja, do fällt alles raus, just keen Zapfen. Fällt so guer näischt raus. Keng Chance. Oh, do ass een. 4 Stéck brauche mer der, ne? Uff. Déi Eisbeute ass e bëssen mager. Mee bon, do si jo nach Beem. ass hei just, dass wann do eppes rausfält, d'Blummen dat zerstéieren. Dofir hunn ech d'Plantage gemeet. Vläicht huet jo deen een oder aneren an der Community nach Zapfen iwwreg. Leem ass kee Problem, Leem hu mer. Äh, héieren ech nach e Ballon? Jo! Ok, et komme vill Ballonen de Moment, mee leider nëmme bis elo nëmme Geld dran. Déck schued. Hoffentlech ass do mol e Rezept komm. Kann jo net sou schwéier sinn. Nee, e Schmuckstand. Äh, dat do, okay. Boah, leeë mer mol hei einfach. Glaub nicht genügend Platz. Oh, wie groß ist den Dingen dann? Oh, die ganz Koffien hei fort. Ah jo, iwwregens, den ass net ugekënnegt, hä? Also, et war jo, d'Leit hu jo gemengt, e géif wierklech kommen, mä bis elo nach ëmmer keng Spuer dovun. Ech wëll deen e bësse méi propper hei hunn. Also, dee soll elo net hei am Wee leien. Ja, genau sou. Perfekt. Da ginn ech op déi aner Säit uewen. Kucken, ob ech do vläicht nach un Zapfen kommen. Do sinn souguer nach Champignonen. Do ass och mäi Kescher fort an hei läit anscheinend och nach e Pfirsich. Ech hoffen elo si keng Beien hei an Zapfen. Dat wär net schéin. Nee, keng Chance. Kescher, en zweeten hunn ech net derbäi, nö. Ja, demnächst soll ech mol, demnächst kucken ech mol déi ganz Fësch, déi ech lo nach ka kréien, ze fëschen, dass mer wéinst do nëmmen een d'nächst Joer feelt. Soubal déi da rëm optaucht, fänken ech mat deenen. Ah, wat wëlls du lo? Ah nee. D'Sabine. Hallo. Moin. An, ça va? Wahrscheinlech ze lues. Ja, ech kann dat net änneren, wéi gesot. Ech muss dat jidderengem soen. Dat ass einfach sou. Ah voilà, dach ech hat normalerweis maan ech et ëmmer esou op 100 Prozent vun mengem Headset, mee all Kéiers wann ech op Lautsprecher wiesselen, maan ech se ëmmer erof. Voilà, dat war et. Du kënns relativ spéit an de Stream. Oh, ass et de Stream? Ja, ja, ech streame grad bëssen Animal Crossing. Ah, freck. Oh, dat ass scho laang hier, dat ech dat net méi gespillt hunn. Ma ech hu komplett vergiess, dass ech e Bewunner hunn, lel. Ech hu mech scho gefrot, ween ass d'Sabine? Ech wëll ech wëll mol net wëssen, wéi vill Leit nach bei mir nach sinn. Ech hu wierklech d'Spill meng ech säit gutt, ech hunn de Switch am Allgemengen schonn scho Wochen net méi benotzt. Oh nee, de Cadeau ass verschwonn. Rip. Wou hunn ech den Huschke plazéiert? Ah, dee wunnt lo do. Oh Gott. A soss, wéi geet et? Ça va, ça va, bësse vill ëm déi Oueren. Oh nee, lo waars du déi ganz Zäit gemute. Wat? Du wars de ganz Zäit gemute, ech hunn elo de ganz Zäit mat mer selwer geschwat. Also am Ah, Stream. also. Yeah. Also, okay. Ma, ähm, ja, also ganz okay un sech. E bëssi vill ze man sou. Momentan sinn ech am, bon, sinn zwar am Congé maladie, mee bon, dat huet awer näischt mam Covid ze dinn, Gott sei Dank. Mee voilà. D'Sabine huet e schéinen Teppech do, also wann ee weess wat fir en Teppech dat ass, ech wëll deen. Genshin Impact hues awer genuch gespillt, oder? Oh déi dat dat ëmmer jo jo. Ah, de... Dee dee bëssen Zäit huelen ech ëmmer dran. Ja, ech Hunn ech hunn ëmmer och dran. ugefaangen elo rëm méi aktiv ze spillen. Well Ja. d'Diona huet mech halt mega interesséiert an ech hunn hatt elo finally. An Gutt. den Official Event wëll ech natierlech och Fischl kréien. Äh. Ah, wéi gesot, ech spillen, ech maache scho mindestens, also wann ech wierklech net vill Zäit hunn, da maachen ech trotzdem meng Dailies an den Event a fäerdeg, weess Ja, de. ja, same. Mee gëschter Owend sot sech des gedinn an ech hu mer geduecht, elo, elo maan ech e bissel. Äh, Déngen an ech virun der Mann. De Si Flo 7 ass déck dégueulasse. Richteg dégueulasse. Ech hu domat nach guer net ugefaang. Äh, also ech hat dat scho längst ugefaangen gehat, alleng scho wéinst äh, Xiangling, wou s de gratis kanns kréien. Do, dowéinster hat ech ugefaangen, ganz am Ufank. Ah, okay, ja. Weess de, hunn ech direkt profitiert hatt ze hunn, well ech bräicht hatt, well ech wollt keen Amber hunn. Ja. An dann, an dann zum Schluss stellt sech dobäi raus, dass ech Amber awer brauch am Floor 7. Oh Ech nee, kommen esou mat wierklech? Amber Level, Amber Level 20 ginn dohinner an zerschéissen einfach déi, ah wéi eng Schëlder war et? Déi Äisschëlder einfach, déi Äisschëlder ewech ze, ze balleren. Du kenns jo déi Fatui. Ja. Äh, déi Fatui-Äismännercher Ja, do, ja, gell, ja. wou s déi richteg fetter do mat der Pistoul, gell. Mhm. Oh, déi, déi mam Äis, déi si sou schlëmm. Ganz schlëmm. Déi an, an Wand. Wand ass äh, jo déi mam, wou ze all Kéiers esou e Schëld klaakt, awer soubal een de Schëld klaakt, net ugräifen, gell, well soss äh, zitt deen den Element selwer plus einfach de Charaktere selwer zéien se alleguerte mat eran an dann schléit se voll drop. Ei. An dat gëtt massiv, dat ass e massiven Damage wat do kënnt. Souguer mat Beidou sengem sengem E, gell, vergiess et. Well wann s de ze vill ofblocks fir zeréckzeschloen, da méchs de net méi vill Damage. Du muss virdrun Damage maachen a säi Fauschtschlag ass sou haart, gell, dat hält mäi Schëld leider mol net aus, séier. Bon, kuerz un de Stream, also mir si lo fäerdeg mat allem. Ech hoffen dir hat Spaass, ech hoffen ech konnt iech d'Updates weisen an da gesi mer eis Enn November wéi gesot mat dem Thanksgiving Update rëm. Bis dann an tschüss. Sorry falls ech am Stream stéieren.